jangan berkumpul di tengah jalan. Jadi sekali lagi, bagi para pengunjung yang sudah membeli tiket, untuk segera masuk.